Nije sami, mnogo imao, nije sami, mnogo imao, Mića, trimao, digni malo na mikrofon, sve tri poudao, sve tri poudao. Srpski sine od Sajrane, ti si znao Srbina zakleti, kako mara za slobodu mreti. Ti si znao Srbina zakleti, kako mara za slobodu mreti. I krv nije voda, stiže Vojvoda, krv nije voda, stiže Vojvoda, došao Vojvoda. Dušman još od tebe strepi. Oj, Vojvodo, ti si pao, ali dušman još od tebe strepi. Dušmanske si posekao glave, zato tebe Srbi rado slave. Dušmanske si posekao glave, zato tebe Srbi rado slave. To je taj Vule. Još 20
24 minute. Dragi požari, počet ću sa našim tradicionalnim pozdravima. Hristos se rodi. Evo, danas ovdje, veoma mi je drago što smo se okupili u ovako velikom broju da obilježimo ovaj značajni praznik. Mi imamo jednu crkvu, a to je Srpska pravoslavna crkva. Mi imamo jedno pismo, a to je ćirilica. Mi imamo jednu zemlju, a to je Republika Srpska. I mi imamo jednu novu godinu, a to je Srpska pravoslavna godina koju slavimo 14. januara. Želim vam srećnu i uspješnu novu godinu. Pozdravljam i sve one koji žele sa nama da slave. Brod je otvoren grad, otvorena opština za sve ljude dobre volje koji treba da složno i lijepo i zajedno živimo. Treba da gradimo naš brod i da idemo naprijed. Živjeli, srećna vam nova godina za puno ljeta i neka bude veličitna 2015. godina. 8